¿Estás listo? Sí. Ya. ¡Shara! Dime, una pregunta. ¿Qué vamos a ganar gritando así? Que el mundo entero se entere de lo que sentimos y lo que sienten nuestros corazones. ¡Escucha, Charo! ¡Yo te amo! ¡Charo, yo te amo! ¡Y yo te amo a ti, Joel! ¡Te amo! ¡Ah, Charo! ¡Joel! ¡Charo! ¡Charo! ¿Y eso? ¡Ay, no! ¡Charo! ¡Lo mato! ¡Sacátelo uno de la cama! ¡Otra vez! ¡Otra vez ese hombre es borracho haciendo escándalo! ¡Y ahora parece que está acompañado! ¡Andrea! ¿Pero qué bajo ha caído esa criatura? No. Eso me da miedo. No, mamá. No lo voy a hacer. No. Tú no te puedes ensuciar las manos, ¿ah? Lo siento, mamá, ya me colmó la paciencia. ¡No, Lucho! ¡No, por favor! ¡Lucho! Charo, la última vez te dije que le iba a romper la cara y lo voy a hacer. ¡No! Hay que seguir gritando, no sirve de nada. Creo que hay que enamorarlos bonito, ¿ya? ¿Qué vamos a hacer si ya hemos hecho todo lo posible? Tú solo sígueme. ¡Qué bonitos ojos tiene! Debajo de esas dos cejas. Debajo de esas dos cejas. ¡Qué bonitos ojos tiene! ¡Mala! ¡Ya te pasaste de la raya! Entonces retrocede un poquito. ¡Ay, ya! ¿Y encima te burlas? ¡Lucho! ¡Ahora vas a ver! ¡Ya, Lucho, Lucho! ¡Ya, ya, ya! ¡Basta, hijo! ¡No vale la pena! ¡Está borracho, Lucho! ¿Ah, sí? ¿Por eso voy a permitir que se burle de nosotros? ¡Ay, ya! ¡Lucho! Lucho. Yo no me estoy burlando de nadie. Yo solo he venido a demostrar mi verdad y el amor que siento por Charo. Charo, tú eres mi... ¡Malaguer! ¡No, por Dios! ¿Pero qué está pasando acá? Por favor, Miguel Ignacio, llévate a tu amigo borracho, si no mi hermano lo va a matar. ¡Vámonos, está borrachísimo! Soy padre mal amigo, tú no quisiste venir a tomarte un trago conmigo. ¡Vámonos! ¡No! ¡Llévatelo! ¡No! Yo me quedo con mi amiga. Ay, Sandra. Nos vamos. Llévatelo. Lucho, ya. No valía la pena. Debieron dejarme que le diera su merecido. Yo debí romper este escobo en su cabeza. No, con violencia no se soluciona nada. Yo te entiendo, Charo. Pero cuando las palabras no funcionan, ¿qué puedo hacer? Bueno, lo importante es que Miguel Ignacio ya se los llevó, ya acabó todo. Papá, además estaba muy borracho. Nada justifica lo que hizo. Chito, pero Grace tiene razón. Después se iba a sacar como un abusivo. La Charito iba a sentir pena por el platanazo y de repente... No le hagas caso, hijo. No le hagas caso. Lo mejor será que olvidemos lo sucedido. ¿Ya? Vamos. Pero la próxima vez que lo vea... Bueno, vamos, para adentro, tú. Ya, Luchito. Ya, nadie amenaza. La próxima vez que me vea, me quiero morir por el amor del Señor Dios. Papá, ayuda. Venga, ¿qué está ahí? Ayuda, cantando.